Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Строительсем пӗлӳ ҫуртне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута яма хатӗрлеҫҫӗ. Манӑн ӗҫтешсем Шупашкарти кадет корпусӗнче пулчӗҫ, унти ӗҫ-хӗлпе паллашрӗҫ. 2018-2019 ҫулсенче Чӑваш Енри кадет шкулӗнче 400 яхӑн ача вӗреннӗ. Республикӑри 21 районпа хуларан тата ҫӗршыври 7 регионтан килнӗскерсем хальлӗхе пӗр-пӗрне палламаҫҫӗ-ха. Ачасене пӗр-пӗринпе туслашма, пӗр-пӗрне хӑнӑхса ҫитме, ҫар ӑсталӑхне туптамалли уроксене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн пуҫламӑшӗнче ирттерме палӑртнӑ. Пиллӗкмӗш, ҫиччӗмӗш класра вӗренекенсем ҫар ӑсталӑхне Крымра Артек кану лагерӗнче туптӗҫ. Саккӑрмӗш, вунпӗрмӗш класра вӗренекенсем вара Перӗмри кадет корпусне кайӗҫ. Кадет корпусне вӗренме килекен ачасем пурте конкурс витӗр тухнӑ. Сывлӑхлӑ та ӑс-тӑн енчен ҫивӗч пулнине ҫирӗплетме тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫланӑ. Ҫар ҫыннисен сӗнӗвӗпе ҫитӗнекен кадетсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа республикӑра кадет юхӑмне аталантарассипе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.